inte nangli lapuan karbiang long news apan lapuan aporna cipi tekapot nilitumahin penstame nangli pan kaldom nang pajirik lo Kardom. Lasi nangli pan keceng si nang karjupon ke lapuan lo ke dam tang arni nangli tum ke claim ke dam aputhak penang o atum kame nangli tum pan nangai kham khe pondo la so puthak nangli hin pen ko pisi kipu padupon Nitum kam ke bani lagi puye bangke nitum ke klema bangke arona tengpen constitution tengpen. En sini tum ke claim ke dam. La penon nitum makemang sidame rat tum ta chini lo. Sek sidul paragraph 2 subparagraph 7 tengpen Guwahati High Court along PAL PM lo 2017 aningkan. Halabang so tengpen Piniardianta a case hai lo hai 2018 the case ta hai lo I that pen council atum kopie posi labang so council ar law mate aron kaselam le det mah labang so labang sintum mang hutumi mela mang lo nilitum EPSLC atum ke claim ke BJP asumar BJP asumar karpi asumar fansi ke claim pitekang lo MP MLA asumar da jok nai po EPSLC asumar jok wong nai phane tum ke claim kalil halabang so aron selam delo plotang te Kongres BJP karpi asumar ta reng dok reng ni dolog e fansi tum ke claim kita pini non kachari bom CM tuliram rong hang ta labang so lama puthak ke piposi claim ha headed ma bangke Bila tu mena matra cemang hutu hak lo je. Alang li inut karbi. Alang li ta inut rong hang lo. Karbi pulotang te alang ta claim that pulotang te future ke. Alang li sumar ta reng dopo. Lason hak si di mahaso ASEAN dewalar garusa ke bang amena ke fansi bang claim lo. Bang hada ke trading license ta bang non ing tan lor bang. Nona kimi apply ne pulo bang nona kimi apply lo bang PRC hang ham lo kita non karbiang lo bang ke lasonon ta claim chua hedet aron bang high court pen ma order pilo chiklo jon troka bok aron selam we possible lo hala bang so aron ka selam ahot si ke somen ing than het hala so si tok pon po kita pinian ni bang ke la bang ta claim chua hedet Kasi ratum chini nangji EPSLC tum ke claim cobai ma hok ma. EPSLC atum jong si pini labang so aja kong. Rata aja kong long lo puason te nini tum ningkan fota nang nini tum ke ciklo jonang bong si tum patang aja polo. Dan nini tum long rata aja kong kavedera jok si pini yang nita itum. Karbia ketum isi katikuk doko kasam si tek dam long lok lo. Dai mangke. Intela non dilhierong supilong lapuson hempre ke hang dam ka chesong dam bom atum phandang lihin pen kopine ningkang sam se dopon manang lihin pen Dili nono ma labang so puthak nili komen pipi lang la ke muke wang jelang utam dilhi pen wang det kopisi labang so alam klar doi mahala bang so pisi ni ajar hin benam ni labang so lam ke komen pipo mane lam klar pisi Intela nangli phanna arni si ma patumi dik lom stame nangli phan lapuson nang karbok pon aputhak nangli hin pen lam klar pipon ma nilno mat ke labang so lam aputhak nili komen pipi lang ngasi nili labang so aputhak ke nili alang litum dilhi dam det pen kopisi ke nima la so lam aputhak nili komen piji ino mani nili labang so lam aputhak ke komen pipi lang Intela nangli lapuson dilhi long non ka chesong do bomalong nangli kopine kichunji lapuson ang thek nangli ning ka chethedam do pon ma alang li tumhan kichunji po bangke nili thekdam long le ini hata nili mohat news lang lo MP Horan Singh behar la dak dun lo la bang chok la lang li dun lo melo kita lang li kidun nang yadim ke hok pet ke halap parliament long selang li hang sar lang don hai nang hala dak MP tumhan pangrum si la constitution a tengpen Indian Constitution Article 244 ya tengpen ke pachun sirag e fansi ka prek MP North East MP penseng lo ka prek Jharkhand
Nani nani MP tu pangrum si labang so nang apa kini dunjia paralang li. Parliament long labang so lama putak nang pasidon je falang cingki per hendak lampak lang non tek ason te cun det tai. Sebab non bangke labang so ang tek long le der lo. Lapen isia bangke niligi pudain po bangke lahen lo. Tarbiang long ke bang please central minister bangal lo. Ke Chengsi Advani. Rajnath Singh, Amit Shah, Narendra Modi. Halas so hujong si hempregalam ave pulutang te non Delhi dam pen hempregalam doi puge konat si kichini manila bangke ning thithi lake. Lapen lasko lama puthake 70 years ta sosele che song ita lake long nei. Athe Raja kong kelong atum jong si asyang tong cepat si hai he tike arbiang long ahem pek chununi. Public la social organization a pressure pen lok ke karbiang long hem pek long uni. Kelong jike nang cingki da bang hala public mandate mane raja kong kelong tu mansi government tu nang cingki non langum sinang. Ipura tu malong bang kriget thom MLA dolo bang government tume cingki fan pini cisik lo. Ipor lo cisik hala tumlong raja kong dolo. Pusi bang hala government tum da cin lo. Non EPSLC tumlong ke raja kong awde si tumanang cingki kilo. Lason dak si ka prega fana cingki kilo. Ka cingki ke public mandate mante raja kong kilong atum hansi bang cingki po. Non jong si assembly long bang po MLA atum jong si tihur nut Assembly long lam cepak lang do de artikel 244 lam nang pisirak nang ji nang pipe bulutang ni tum cirijan de ji puan lang tum government afan assembly long la solam paklang hai posonte itu tum chun de ji government ke fere ke lalu mati la solam lo ni puduni mangke Intel la nangli tum lapuson kacesong ajoy ne ke dam tangar ni sitame nangli tum hemkang sam lapuson che thapon nang lo lason nangli tum ferere pin pen non lapuson ilitum ni angkar benglong long sitame kacesong padopon tulang man nangli tum mahin kan ni tum non la bangso phak ta chisik che dang bom lo padopon ni tum ke he rara fan ke ahok alam aron alam ke than fan ke litum ke ington telu Nini tum hemprega joine ki EPSLC tunga aprichiru relu pubangke ini la fong long ta amai long ta meni lam taklang pon lo tapi nami tum media hin benda ni lisi ke pachini kang tunga bangke lapen non ini fanang karjo son thot labang sonang karjo son thot si press meet ke to hot tame nang tum BJP tumanda Arjunang ji Council along paragraph 2 subparagraph 70 posi nonata nani tum claim hai hede lo punan tum ta media karbiang long a media tum arju hai nai lapo tante karbiara rafan isi kemiter ang tekdoji lapen karbia khefan isi ya kerap ang tek mang klang ji pusinili ke jongdam itu Intel nangli lapuson hemkang samarlo dobo madhu nangli ning kopine rata phan kopine nangli ning ke matha prile lapuson dopon ma ave nili fan ke thang tawe ate PSLC asong masi tang kring man aron ka chini hala dak jerolong dawdawan ta jelor to man anitum han nanga phere ason do ate latum aron chini pame pu bahala jelor to man anitum han nanga phere ason do Superintendent atumta. De non ni do komase ke fere thai le. Athe rabat ni tumalong. Rini tumalong tame lag isi sosial muluk ke doelu. Ni tumta lag isi sosial muluk dolo blote nili pijong si lag isi sosial EPSLC anung ali darsaman nung yong si lag isi sosial muluk nang nangarja abdun blote nili pilo ke fere ke. Nili fere relo. Basi nili tumke EPSLC leader tumke TG rengi sita labang so party labang so kachisong pensi chipo karbia ke chunchete ke nitum ke arjap chepji mane nangke ther nangke hapen mangke nitum ke apichiru irelu pudai mange la te kijut si nangkar jupon lo la se
non lapuson dilhirong supilong kacesong dam lapuson hempreka parman kacesong dam la kilika parman na panchot ma rata pan aningka pangsam panchot lo nang lihin pen PC jong pon la soputa nili lake BJP polisi lake alam nange BJP polisi punang kokpo nona bangke MP Horen Singh BC amina pini hala dak tharna dodunu kente komane ke tule komane fan roret modi fan rodamaret komane amukhan ke sabka sath sabka vikas rodamaret lake la fande delhi ke damni gali ini tum kichun che hormo posinang piperek pusi tumi pusirak nei hala parliament long jongsi karbia ke fan jongsi taking tur nangji kemesen nangji dakong horang silong nei blotang de hala parliament long sedingje nei dakong long nang ningje ret pakke lake ino MP bangke celon ni pusinili lang tumhan udamji la ke padu silo nangli phanangkar yui nangli tumla EP Chelsea asong phan long na chepa okdun phan non kar beng long news a phanangkar yu atum phan ko PC than pon ke claim ke dam aputha la padu ni than poni bangke non ni tum la bangso ke claim along ke pachini bangke karbiang long ke ile tomasar sarjai kathar alang ni inut IS retired karbiang long arat fan arona bangkelang li hok alam arona alam bangke aning arlo rom tekang et amlo lati non ke BJP noi RSS noi bongosina noi karbia ke fan palun elu pusini li thekdam lo nili bangke pachine makela se ratum tanon bangke ning dibelo non bangke karbia ke atum karbiari to jam nantame arona fan bangke kacar liji fan kachani fanon kabor yesot thekdam long lo nili pachine bangke corolo nangli lapuan aporna cipidun thekbot nili tum karbiang long news channel fan lapuson aporna cipidun pot nangli fan suri akardom nang pajerek lo kardom oh ta